15 ахуыргӕнӕджы рацыдысты республикон конкурс «Педагогон дӕсныдзинады» дыккаг къӕпхӕнмӕ. Ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ацыд регионалон конкурс «Лучший учитель года» ӕмӕ «Педагогический дебют». Фыццӕгӕм турӕн хатдзӕгтӕ скодтой, фылдӕр баллтӕ кӕмӕ уыд, уыцы 15 адӕймаджы дарддӕр архайдзысты конкурсы дыккаг туры. Архайджытӕ стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй райстой, уый тыххӕй оргкомитет дыууӕ конкурсы баиу кӕныны уынаффӕ рахаста ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр фадат дӕтты иухуызон уавӕрты ерыс кӕнын. Уый фӕстӕ Ирыстоны кад хъахъхъӕндзысты уӕрӕсеон конкурс «Учитель года»-йы финалы. Конкурсы дыккаг туры уыдзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, райдайдзысты дыууын ӕвдӕм февралы. Уым рабӕрӕг уыдзӕн ӕртӕ финалисты. Конкурсон программӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзӕн дыууын ӕстӕм февралы. Разговор с министром, зӕгъгӕ, хӕслӕвӕрдимӕ. Уӕлахиздзау та рабӕрӕг уыдзӕн дыууын фарӕстӕм февралы кадджын уавӕры йӕ схорзӕхджын кӕндзысты. Сегодняшнее наше мероприятие Мах хатдзӕгтӕ скодтам, фыццаг туры чи архайдта, уыцы конкурсанттӕн. Сбӕрӕг сты ахуыргӕнджытӕ, дыккаг къӕпхӕнмӕ чи рахиздзӕн, уыдон. Ныртӕккӕ равдисдзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, уый фӕстӕ та разговор с министром, зӕгъгӕ, архайдзысты уыцы хӕслӕвӕрды. Впечатление хорошее, потому что Ацы конкурсӕй мӕм ис ӕрмӕстдӕр хорз ӕнкъарӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ нын Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институт стыр ӕххуыс скодта, уыимӕ хистӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕппӕт уроктӕ скӕнынӕй нӕм фӕкастысты, уымӕ гӕсгӕ мын тынг ӕнцон уыд архайын. страха, конечно, у меня.